Вун-вун чечек ҫыххи вырӑнне пӗрре класри мӗнпур вӗренекенрен перекетленӗ укҫана йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшма. Чӑваш Енре йӑлана кӗнӗ йӗркепе Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗн Чечексем вырӑнне ачасем акци иртет. Вӑл яланхилле авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗлӳ кунӗ пулать. Ырӑ пуҫарӑва хутшӑнакан вӗренӳ учрежденийӗсен йышӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Шупашкарти 50-мӗш шкул чи хастаррисенчен пӗри. Тӗп хулара пурӑнакан Дима Николаева Аня Чижова ячӗллӗ фонд волонтерӗсем халиччен те пулӑшнӑ. Ҫичӗ ҫулти арҫын ача лактоза ҫитменнипе аптӑрать. Ҫавна май ятарлӑ апатпа кӑна пурӑнма пултарать. Пӗр савӑчӗ 4000 тенкӗ тӑрать. Дима ҫиекен апат пирӗн ҫемьешӗн питӗ пысӑк финанс енчен йывӑртарах тейӗпӗр. Ҫавӑнпа та пире фонд кашни уйӑхрах ӑна уйрӑмӑн 10 банка таран тивӗҫтерсе тӑрать. Пирӗншӗн те ҫакӑ питӗ пысӑк пулӑшу. Ҫак апатпа ачан иммунитечӗ лайӑхланнӑ, вӑл ытларах кулма пуҫланӑ. Николаевсене фонд ытти кирлӗ япаласемпе те тивӗҫтерет, социаллӑ пулӑшу кӳрет. Йывӑр лару-тӑрурисене чунӗ ыйтнипе пулӑшакансем чечексем вырӑнне ачасем акцие те ҫиччӗмӗш ҫул йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем 2 миллион тенкӗ пуҫтарса Чӑваш Енри 30 ачан кун-ҫулне ҫӑмӑллатас тӗллевлӗ. Хӑйсене шкулсем кӑна мар, кӑмӑл тӑвакан ытти ҫын та пулӑшасса шанаҫҫӗ. Чирлӗ ачасен ашшӗ-амӑшӗ вара йывӑр вӑхӑтра ал панисене чунтан тав тӑвать. Пире ҫакӑн пек пулӑшнӑшӑн ырӑ сӑмахсем кӑна калас килет. Шкул ачисене те, учительсене те ҫак акцие хутшӑннӑшӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ пирӗн пек атте-аннесенчен ҫакӑн пек ачасене пулӑшса тӑнӑшӑн ытти ҫулсенче те ҫакӑн пек пулӑшасса шансах тӑрас килет. Пӗлӳ кунӗ вӗрентекене парнеленӗ ҫыххи-ҫыххи чечек шанса типсе часах хӑй илемне ҫухатӗ. Ҫеҫке туянас вырӑнне ачасене пулӑшни самай пӗлтерӗшлӗрех. Учительшӗн вара класс пӗр ҫыхӑ парнелесе саламлани те савӑнӑҫ. Перекетленӗ укҫана ятарлӑ хатӗрсем, апат тата сывалайми ачасене кирлӗ ытти япала туянма куҫарма пулать. Шупашкарти 50-мӗш шкул Фондӑн шанчӑклӑ юлташӗ. Вӗрентекенсем те, ашшӗ-амӑшӗпе ачасем те пулӑшу ыйтсан тӳрех килӗшнӗ. Ҫак ҫичӗ ҫулне те эпир сиктермесӗр ашшӗ-амӑшӗсемпе, ачасемпе хутшӑнатпӑр. Ҫак акци тӗллевӗ ансат, ҫав вӑхӑтрах кӑсӑклӑ та кирлӗ тесе шутлатпӑр. Ашшӗ-амӑшӗсене те тав сӑмахӗсем калас килет. Мӗншӗн тесен ҫак вӗсем хӑйсен ачисене ырра вӗрентме пулӑшса тӑраҫҫӗ. Эпир аслисем, ашшӗ-амӑшсем, паллах, хамӑр ачасене телейлӗ тума тӑрӑшатпӑр пурнӑҫра. Ҫӗр ҫинче пур ача та телейлӗ пулма тивӗҫ. Ҫак акцире хутшӑнса ачасене кӑштах та пулсан савӑнӑҫ кӳме пултарайрӑмӑр пулсассӑн, вӗсен сӑн-питӗнче кӑштах йӑл-кулӑ ҫиҫрӗ пулсассӑн, эпир хамӑрӑн тивӗҫӗн пӗр пӗчӗк пайне пулсассӑн та пурнӑҫларӑмӑр тесе шутлама пултаратпӑр. Пурте пӗрле кар тӑрса ҫакӑн пек йывӑрлӑхсене эпир ҫӗнтерме пултаратпӑр. Аслисене кура ачасем те мӗн пӗчӗкрен кӗҫӗннине хӳтӗлеме, вӑйсӑррине пулӑшма, чирлине хавхалантарма хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫак акцире эпир кашни ҫулах хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Атте-аннесемпе, учительсемпе пӗрле ачасене пулӑшатпӑр. Акцие хутшӑнакан шкулсен, ача сачӗсен, ытти пулӑшакансен шучӗ ҫулран-ҫул ӳссех пырать. Пӗлтӗр ырӑ ӗҫе Чӑваш Енри виҫҫӗраллӑ класс хӑйӗн тӳпине хывнӑ. Кӑҫал ырӑ чӗреллисем, чирлисене хӗрхенекенсем тата нумайрах пуласса ӗненеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче шкулсенче ырӑлӑх урокӗсем ирттерме сӗнеҫҫӗ. Унта аслисем ҫитӗнекен ӑрӑва пӗр-пӗрне пулӑшнин пӗлтерӗшӗ пирки каласа парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Святослав Петров.